Agsubsubliti kang runaan adamag. Iti damdamag Cordillera Insiangka ti Baguio City Health Services Office ti Vector and Larval Surveillance iti Barangay Irisan tapno malabdan ti peggad manibut iti dengue. Ken munisipyo ti Paracelis iti Mountain Province nagideklara iti state of calamity gapo iti epekto ti tikag kas iti kinakurang ti danom. Daduma detalye ti report ni Angel Kim Pengoso. Gapo iti panagtudo tunggal malam iti Baguio City, impatungpal ti City Health Services Office ti Vector and Larval Surveillance iti Barangay Irisan, a posible amang itunda iti dengue cases. Naduktalan iti survey a 14% kadagiti na-inspect a balay ket adaan iti mosquito larvae. Bayat a kadagiti water container a naalaan iti sample, nasudok 20% iti kada 100 asang kabalayan ti nagpositibo iti larvae. Sigun iti health records, ti Barangay Irisan ti kangrunaan iti listaan nga daan iti kaso ti dengue iti syudad ti Baguio para iti 2024. Isu a dagos daan ang isayangkat iti dagos a panagsipot tapno maamuan ti risk level ti barangay ita atawan. Agtultuloy agpalpalagip ti ahensya iti publiko at ti dengue ket pangta iti intero atawan. Ngem tinasapa a panangduktal kadagiti lugar a nangato ti epekto na ti kasayaatan a depensa ti syudad, may busor iti panagadu dagiti kaso ti dengue. Iti Mountain Province, naideklaran iti state of calamity ti Municipality of Paracelis gapo iti kumarkaro at tikag, kritikal a kinakurang ti danom, ken nagtultuloy a krisis ti enerhiya a mga apektar iti amin a siyam a barangay. Ti deklarasyon ket naipaulog babaen iti rekomendasyon ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council tapno maaramat ti pondo para iti kalamidad. Inawagan dagiti lokal nga opisyal ti panagtignay dagiti umili tapno aginot iti konsumo iti kuryente agtalinaed an nasipot ken nagtinulong kabayatan ti krisis. Ken iti Abra nagpalagip ti Social Security System Bangged Branch iti 15 establishments apag numaran ti 35 empleyado iti registration gaps ken panagtungpalda iti panangipaay iti kontribusyon dagiti empleyado da. Babaen iti Run After Contribution Evaders Campaign, sigsiguraduan ti SSS ang ipapaay kadagiti empleyado ti pribado a negosyo ti social protection ken benepisyo a naituding para kadakwada. Angel Kim Pengoso para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.